Matou te muai faatalofa ma ofo alofa atu i le mamalu o le tatou atunuu i lenei foi taeao fou, ia a o le aso mulimuli foi o feau ma galuega o lenei vaiaso. Manatu ua nofo fale i aai o finagalo ia le feau o le talalelei e pei ona tapena i ai le susuga i le faafeagaiga, ia le susuga Namuasua Mareko. Mareko, ia ma le EFKS i Camden i Sini, Ausetalia, ia i le pulega lea Sini Sasae. Ia, faafetai mo le feau o le talalelei pei ona tapena i ai le susuga i le faafeagaiga. Ia, tau ia ina ia togi pa tau i le ave, ina ia tupu ma ola i finagalo ma faamoemoe, ia e le gata o le Ekalesia a o le tatou atunuu. Foai le maua tele i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia aua le feagai ai pea i le tautuaina o le feau ma le galuega a le Atua, ia i lena foi itu o le tovine o lo o faapea ona galulue ai. Ia ae faatalofa ma faafeiloai atu, malo le soifua, malo le lagi e mama, lea foi ua maseelua ma le susuga pule, ia aua le faatautaia o le tatou Talofa Samoa, ia i le aso mulimuli foi o lenei vaiaso. Ia, soifua manuia. Ia, taeao manuia Fata, malo le onosai. Uma foi lenei vaiaso. Ia. Tau mai le aso Faraile, o le aso 4 lenei o Fepuari. Aso 4 Fepuari. 2021, ia, faaiu ai foi galuega o lenei vaiaso mo latou lea faigaluega mai le aso Gafua e tau le aso Faraile. Ia, le isi vaega e faaauau lava e faasoloatoa, amuia lau vaega. Ia, e faatalofa atu i lenei taeao fou, viia le alofa o le Atua, ia sopoloa mai foi le soifua ma le ola, malologa o le po anapo, ia aulia mai lenei taeao fou. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ia, ua faatalofa foi ma tomua le saunoaga a Fata i le susuga i le Tofi, ia manatu ua tatau ma talafeagai. Ia. Tapenaga o lenei taeao. Faatumu le utu, lau susuga i le faafeagaiga, utu pupu mai lagi, meaalofa faaleagaga, o le tino ma le mafaufau, ia, aua lava le tautua i le galuega a le Atua. Ia, malo faafetai. A o le faatalofa i Ekalesia eseese ma faauluuluga Ekalesia o lo o nopiai i si o tatou atunuu, ia, aua le folafolaina o le finagalo o le Atua i so o se fatafaitaulaga, so o se falesa. Faatalofa ai tama o le Ekalesia ma outou faletua, ia ma le loaloa o le aufaigaluega totofi a le Atua i susuga i faafeagaiga ma outou faletua, ia o lo o falelemalu i so o se Ekalesia i afioaga i Samoa nei, ia ma atunuu e mamao. Ia, pei la o le tatou Matagaluega atoa i Ausetalia. Ia. Ia, seesee mai ai loa i totonu ia Niu Sauelese, ia ma maua mai ai totonu le pulega Sini Sasae. Sini Sasae. O i ai le tatou faigalotu i lenei taeao. Ia le gata foi i lea, ia a o tama fanau uma a le Ekalesia, ma so o se Samoa o lo o aitaumalele maua mai le tatou polokalame lenei o le Talofa Samoa. E le gata i Ausetalia, a o Niu Sila, ia, o Amerika, Kanata, Alaska, ia alu atu i le atu Europa, ia ma faasolo atu ai. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, faatalofa foi i le tapuaiga a Taitai o le tatou Malo i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia faapea foi le Sui o le Fono o Sui Tofia ma lou Faletua, o le Tamaitai Palemia, ia o le Minisita o le Kapeneta, o le Fofoga Fetalai, ia ma sui mamalu o le Palemene. Faatalofa ma faafeiloai atu. Ia faapea foi le itu o le Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili, ia o alii ma tamaitai Faamasino, ia ma le loaloa o le Ofisa o le Faamasinoga. Ia, talofa, talofa lava. Ia, e le faagaloina foi Faauluuluga o Matagaluega, faapea foi ia pisinisi tumaoti o kamupani, ia ma le loaloa o le tatou atunuu o lo o faapea ia ona galulue pea aua le tautuaina o le tatou atunuu. E le gata i Samoa nei, ia, ae faapea foi nai o tatou aiga o lo o faapea ona mafuta mai i atunuu e mamao, o fea le tafa o le lalolagi o lo o e maua mai ai lenei auaunaga, ia, matou te faatalofa ma ofo alofa atu. Malo le soifua, malo le pale. Faatalofa i le tapuaiga i le susuga ia Koria ma le faletua. Ia. Susuga i le Toeaina, tatou pulega o Sini Sasae, ia faapea foi le tapuaiga a le loaloa a le aufaigaluega totofi a le Atua, ia i tatou Ekalesia, ia faapea ia malumalu tapuai o tatou Ekalesia i Sini Sasae. Ia tatou, lea foi ua see mai i le tatou faigalotu i lenei taeao. Ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa ia te outou. Malo le alalelei i lenei taeao fou. Ia, faatalofa atu foi i le tapuaiga a le faletua ma le nofo a alo, ia faapea le tatou Ekalesia i Camden, ia alofaiva le susuga i le faafeagaiga, ia aua le taumatauina o si o tatou atunuu, ia ma ana tamafanau, e le gata i Samoa nei, ia ae faapea foi le lalolagi atoa, ia e pei ona i ai le tatou sauniga lotu. Talofa atu le tatou talofa Samoa, ia ofo alofa atu foi ma faamanuia atu feau ma galuega o le a tapena i ai, ia aua foi lenei aso, ia aua ou te iloa la pei faatoa tea le 5, Ia. I o i le taimi lenei. Ia e manatu ua tapena nisi, ia a o nisi foi ia ua sauniuni, ia aua le usufai i galuega o lenei vaitau. Talofa atu. Ia, faatalofa foi i le tapuaiga a nai o tatou matua penisione, i latou foi o e Samoa i malae aua le feau ma le galuega a le Atua, ia ua faapea foi ona mapu ane, ia o lo o faaauau pea le latou tatalo, ia aua le manuia o le Ekalesia mo le agai i luma. Ia e le gata i lea, ia o nai o tatou matua tausi, ia o lo o faapea foi ona po le fala ma feula le mulila, ia malo le soifua, manatu lava sa maua se malologa filemu i le po anapo, lea foi ua toe alafai mai i lenei taeao fou, ia viia le Atua i lo outou soifua o lo o faapea ona maualuga pea. Faatalofa i lagolago autu o le tatou polokalame, Hunters Limited, ia, ma le kamupani a le Uncle Johnny. Taitai le faatalofa atu i Pulega ma Aufaigaluega ona o le lagolago mai pea e mafai ai ona tatou feiloai i luga o le tatou polokalame lenei Talofa Samoa, ia ma le auaunaga a le EFKS TV, o le televise a lou aiga i taeao taitasi. Ia, faamanatu foi o le afa o le 7, ia, oo mai le sui o le tatou faleoloa, ia, aua foi ni fuafuaga a le tatou faleoloa i lenei vaitau. Ke le i maua se tala i le tau uo? O le tau uo? Le tau uo lea e sau nei lava o le sui o le faleoloa. O le sui o le faleoloa. Ia. Ia, la e malosi toeaina. Ia. Taumafai mai le toeaina nei e tau faailoa foi ia le tulaga o lo o i ai le tatou faleoloa i lenei vaitau. Ia. A o la e malosi. Okay. Faapea ua maua le Koviti. Oi, Koviti. Ne iloa pe la e see le Koviti foi. O le polokalame muamua lea ma le sui o le tatou faleoloa. Leai ia. Lona lua le. Ia, toe. Ae o le fuafuaga lena a tatou polokalame e pei ona masani ai, aso Faraile taitasi, afa o le 7. Ia faatasi mai le sui o le tatou faleoloa, afioga i le Matua Fetalai, afioga a Pale, ia, aua le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ae se i tatou see atu i tala o le tau, tatou usitai lava i le feau a le tofi i lenei taeao. Tala o le tau, ina ia tatou malamalama lelei i uiga o le tau po o a mea la e faaali mai. Faafetai i le Ofisa o le Tau, tuu mai foi le tala o le tau, ia, mo le tapenaga foi o feau ma galuega o lenei aso. Faamatalaga uiga louloua o le tau. O faamatalaga numera 8 mo lau fanua o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le itula e 5 i le taeao o le aso. Aso Faraile lenei o le aso 4 o Fepuari 2021. Faaleaogaina lapataiga o lologa. Faaleaogaina lapataiga o lologa. Faamalosia lapataiga o timuga mamafa. Faamalosia lapataiga o timuga mamafa. Faamalosia fautuaga o lologa. Faamalosia lapataiga o timuga mamafa. Faamalosia fautuaga o lologa. O le O le faaniutu faatasi ai ma timuga faapea uiga louloua o le tau o lo o faaauau pea ona aafia ai le atunuu, ae peitai se vaega o fetaiaiga o savili ma timuga o lo o ua agai malie ese atu ma taoto i Saute i Sisifo e pei ona faamauina i le taeao nei. E i ai le vaai mamao o le a faaauau pea timuga faapea uiga louloua o le tau, ma o le a faamalosia ai pea lapataiga o timuga mamafa mo laufanua uma o Samoa. O le lapataiga o lologa ua avea nei ma fautuaga o lologa ona o le faasolo ina faaitiitia o le avanoa e ono toe faatupuleia ai ni lologa faapea le tafe o vaitafe. Mo le aso, timuga mamafa i nisi o taimi faapea savili e tou faatautau, ma o le a faasolo ina suiga malie uiga louloua le tau i le aso a taeao. Ia, aafiaga o le tau, aafiaga mo le atunuu, aafiaga uiga louloua le tau mo le atunuu. Tau faigata le lauga o le tala o le tau i lenei taeao. E mamafa timuga, puaoa ma maseesee auala i nofoaga maualuluga, ma e lolovaia nofoaga i tafatafaala e faatautau savili i nisi o taimi. Tatafe vaitafe ma e ono i ai eleele solo. Ta o le 5 i le afiafi nei, ia, maua ai le isi faamatalaga uiga louloua le tau. Ua faapea au ia o le Tusi Paia lea ou te faitaua i le sau o le faaniutu i le amataga o le mea lea. A o le tala o le tau, tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Tau i le itula e 4:30 i le taeao le Aso Faraile lenei, aso 4 o Fepuari 2021. O uiga o le tau, se vaega o fetaiaiga o savili ma timuga o lo o i ai pea i luga o Samoa, ma e aafia ai le atunuu i timuga ma savili e to faatautau i nisi o taimi. Lapataiga o timuga mamafa o lo o faamalosia pea mo vaega uma o Samoa. Lapataiga o lologa ua faaleaogaina. Lapataiga o lologa ua faaleaogaina. Fautuaga o lologa o lo o faamalosia pea mo vaitafe uma faapea nofoaga e aafia gofie. Tau faamanino le mea lea, o le lapataiga o lologa ua faaleaogaina, a o la e tumau pea le fautuaga. Fautuaga o lologa, ia, o lo o faamalosia pea mo vaitafe uma faapea nofoaga e aafia gofie. Vaaiga mo Upolu, i le aso, tala nei o le tau mo Upolu, e taape solo timuga ma e mamafa i nisi o taimi faapea savili e to faatautau. Mo Upolu, oi mo Savaii, tala nei o le tau mo outou, taape solo timuga ma e mamafa i nisi o taimi faapea savili e to faatautau. Afa o le 11, ia, maua ai le isi tala o le tau mo tatou. Tala o le gataifale, faamauina i le afa o le 5 i le taeao nei e le Ofisa o le Tau, aso 4 lenei o Fepuari 2022, ia e faagata mai le vaeluaga o le po a nanei. Uiga o le tau o le gataifale, o au o savili e feoloolo le malolosi o le vaitoelau po o savili mai Matu i Sasae, o lo o aafia ai gataifale agai ogasami o le atunuu. Vaaiga i le gataifale i Matu mo le aso lenei, e agi le vaitoelau, savili mai Matu i Sasae, 25 i le 35 kilomita i le itula. Puaoa ma faatautau savili, timuga, o galu 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Vaaiga i le gataifale i Saute o le atunuu i le aso, e agi le vaitoelau po o savili mai Sasae, 20 i le 30 kilomita i le itula. Puaoa ma faatautau savili i timuga, o galu 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Tala o le gataifale, tala o le tau, ia faapea foi tala uiga o le tau, uiga louloua o le tau. Ia ua tapena mai e le Ofisa o le Tau mo tatou. Ia, toe faafetai le galuega faifaipea a le tatou vaega a le Vaai Tau i Mulinuu, ia, tuu mai pea le tala o le tau mo le logoina o si o tatou atunuu. Ia, manatu ua manino ma malamalama le faafofogaaga foi a le tatou atunuu. Ia, ua faaleaogaina lapataiga mo lologa, ae o lo o fautuaina pea tatou. Tumauina le fautuaga. Tumauina pea le fautuaga, ia, mo lologa ina ne i mea ane, ia ua ese se tulaga e oo i ai le tau i se aso, se taimi o lenei aso, ia e lelei lava le nofo tapena ma sauniuni, faamalosia foi fautuaga mo timuga mamafa. Ia, o lona uiga, o lea e lapataia tatou i le maseesee o le auala, nofoaga maualuluga, ia, ou te iloa foi faapena ia nofoaga maualalalo, i latou foi o le a faapea ona feoai i luga o auala tele, faafoeina taavale, ia ave ma le faaeteete, o se fautuaga masani lava lea mo le mamalu o le tatou atunuu. Nai tala a le isi toeaina ma talanoa ananafi Fata. E ese lava le mea lea e i ai le kala a le tau a tatou alii. E laka loa i le tagi o Alisi. Toe tagi ni Alisi? E toe faalogo lava i se tagi a se Alisi ia. Faalogo pea le tagi o Alisi. Fai mai e laka loa i le tagi a Alisi, sau loa le faatautau ma to le tino. Ia ae latalata loa foi ina ao, ia toe maligi foi lea o le tino. Malamalama loa foi ia toe to'a. Pei e i ai se feau la e tau mai i le tala o le tau. Pei e i ai ni tagata e pei lava o la e fai mai, ia a afiafi po loa, o mai totonu o fale, malolo lelei ai aua le feoai. Ona o le o le vaaiga lena o la e vaai, ananafi foi i le afiafi. Ko whakaukau foi le 70. Nga saogiugi a la po so le vai le sau. Ola. Kua malosi a le whakaukau ma le timuga. Ia o uiga na o le tau o loo feagai ma si o tatou atunuu. Fesootai ma le tatou saogalemu lautele. O le faatalofa i le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina, ia faapea foi le faatalofa i le vaega o le Fuimu. I latou o loo alaala pea i po taitasi, 24 itula le auaunaga, ia mo le tausia o le saogalemu o si o tatou atunuu, ia aemaise lava i le tapenapena i faalavelave foi lea faafuasei. Faatalofa atu lau Afioga i le Komesina, Sui Komesina, Faauluuluga o le tatou Matagaluega, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ia faapea foi lau Susuga i le Laau na Fausia ma le tatou Matagaluega o le Fuimu. Faatalofa atu, malo le alafai mai i lenei taeao fou, faaauau pea feau ma galuega i le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia, a o le saogalemu lea o le tatou atunuu, ia, se i tautuana ane pe a tapena mai foi e galuega o lenei aso. O lea ou te manatu, a pei lava e le o faigaluega uma lava le aufaigaluega a le Malo. La e i ai lava tagata la e faigaluega, ia, ona o ala e moomia ai. Ia, ae le o faigaluega foi i itula atoa. O le 9 i le 3 i le afiafi. 9 i le 3 i le afiafi. O lona uiga o lena mea, e tatau ona ta loa le 3 alu sao lava i le fale. 3, ia ave loa ma le ato, faatani ma le pasi, ia alu loa i le fale. O le uiga lena o le sa lea e i ai. Ia 20 pea tagata i totonu o le pasi, 4 tagata i totonu o le taavale laitiiti. Ae a la le taavale lea e fai le pusa? Taavale lena e fai le pusa, e tatau ona 2 luma ae 4 tua. Oi, tusa ma le taavale laitiiti lea. Ia. Ia ona o le puipuiga. I, manaia. Aua ne i aafia se tasi. Tausi le va. Tausi le va. Ia ma le talifofoga, ia aua ne i. Manaia tele lau matau i le aso ananafi. Matau foi i le mamalu o le tatou atunuu e le gata i totonu o faleoloa, ia o nofoaga foi ia, ia o le talifofoga, ua le toe tau faailoa lena itu, aua o lea ua silafia uma lava e le mamalu o le atunuu o lo o tatou o i ai lava i sasa o le Koviti i lenei vaitau. O lona uiga la, ia ua matua faamamalu lava le i ai o lau talifofoga. Te i vanaga lava e i ai lava le au toalaiti na e pei e tau le ano tele i ai. Ae a tupu loa la le faalavelave, ia ua toe vave foi le alu i le atoa e sue le talifofoga. Pei lava o le au vaega lea na le faia ni tui. Ioe, le vave na o i le le atoa e kiu oe. Lea la faatoa iloa ai, o le matua toatele lava. Na lea foi, na le le na le le au mai lava o le faiga o le tui vakapuni ae vai le ita. Toe ita ai ia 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 le le faia o lona tui. Ae manaia nai vaega ia. Ioe. E fesootai ma le tausiga o le tatou saogalemu. Ia faafetai foi i le pulega tele o le tatou faleoloa aemaise lava tatou supermarkets, faleoloa lapopoa, ia ua faamalosia lava le pepa tui. Ae manaia la, ae faamalosia ai loa ma le mask. Faamalosia ma le mask. A leai le mask e le alu i totonu o le faleoloa. Sao lelei. Vaega faapea aua la e i ai le auvaega ia ma le latou sanitizer lea i luma o le faleoloa, ia e tapena ai nai vaega ia. E i ai le faleoloa na ou alu ai ananafi, ae alu atu sii mai lou pepa tui, ia ou toe sau loa leaga ou te le i alu ma lou pepa tui. Ae ia ou toe sau loa ou oso i le taavale ou toe alu loa i le fale. Ou te le i finau lava au ia, la e sao le tamaloa. La e sao le tamaloa. Leaga lea ua uma ona fai ia faalauiloa ma ia taua. Tiga lou manao i lau mea lea e fia faatau, ia ou sau lava au ia ou alu loa i le fale. Ia o nai vaega na, faafetai i le auaunaga a nai o tatou faleoloa, aemaise i tatou faleoloa lapopoa, ia se i faamalosia ifo nai vaega ia mo le silafia lautele, mo le saogalemu lautele o si o tatou nuu. Sina alofaaga na taunuu po mai lava ananei, ia o usu mai ae a ou sau la ua taatia atu le alofaaga i luga o le laulau. O le alofaaga a le susuga ia Mofate Fuimaono, le susuga o le faafeagaiga mai Ausetalia. St George. St George, ia, mo le polokalame a le Talofa Samoa, ia faapea lau susuga i le Sui Faatonu. Maoti mai lava le aumaiga o alofaaga. Ia o lo o alofa mai foi le susuga i le faifeau i ona aiga i Lalomauga, ona aiga i Salani, ona aiga i Sili, ona aiga i Letogo, ia ma Salelavalu. Ia. Ia alofa mai ai ia le susuga i le faafeagaiga ia Mofate, a faapea o maua mai tatou afioaga ia, alofa mai le susuga i le faafeagaiga ma outou, faamanuia mai ia lavasiga o lenei aso ia ma le faaiuga o le vaiaso, ia faapea foi ona lapatai mai le susuga i le faafeagaiga, tautuana le saogalemu lautele, pei o le tafeau lea e taulogologo. Ia, ia ma faatalofa atu foi i lau susuga i le faafeagaiga, malo le alaala. Ia, mafuta mai foi i le tatou polokalame, ia, talotalo mai foi ma faapea foi ona matou faamalo atu ma faatalofa atu. Ia, malo lava, faafetai mafuta mai i le tatou polokalame. Oi, o le isi faafetai ia le susuga i le ua galo ia te au. Ia faapea foi ona faafetaia ma momoli moomooga alofa o le susuga ia Fuimaono, ia i le susuga ia Mareko mo le feau folafola i lenei taeao, ia ma le tapuaiga sa feagai ai. Alofa atu le susuga ia Mofati Fuimaono, susuga i le faafeagaiga i lau susuga Mareko, ia mo le tapenaga o lenei taeao. Manuia foi feau ma galuega, feagai ma lau susuga i le faafeagaiga. Ia tatou feiloai pea, ia alofa atu le Talofa Samoa. Nei alofaaga laiti lava ia pe maua le avanoa. E o le Leia Tipamaa, ia o lo o faapea ona mafuta mai North Pole, Alaska. O lo o momoli mai ona alofaaga i le tatou polokalame, ia aemaise foi o nai ona aiga i Samoa nei. Ia, manuia foi ia le feagai ai i feau ma galuega o lenei aso, aemaise le agai atu mo le faaiuga o le vaiaso. O Waina Ale, ia, faapena foi ona momoli mai alofaaga, o Ilei Faalili, faapena foi ona momoli mai alofaaga i le tatou polokalame. Maria Dempsey, momoli mai alofaaga mai Masterton i Niu Sila mo le polokalame, ia aemaise foi o nai ona aiga i Samoa nei. Ia, faamanuia atu foi le tatou polokalame, feau ma galuega o le a feagai ai. Tumau pea tatou 31 ia cases, cases o le tatou Koviti o lo o i ai i Samoa nei, 31 cases o lo o i totonu uma o nofoaga faanofoesea. Lea e i ai, ae tautuana, ia, o lau talifofoga, ia, o lau pepa tui, tausi lelei le va pe a agai i se nofoaga faitele pe alu i se faamoemoe, ia ma nai vaega uma faapena, o le vailaau mo ou aao, ia fai loa le tui pe a avanoa e fai le tui. Ia o nai taulogo lava na a le tatou polokalame, ia mo le mamalu o le tatou atunuu, ia a ua i ai foi ia vaega foi ia ua logo aloaia ai le tatou atunuu, ia e le Malo, ia lenei vaitau o le sasa, e te le toe ai se faleaiga, e oka lau meaai ona e susu lea e piki mai, 20 le pasese a le pasi, 4 le pasese a le taavale laitiiti, 30 tagata i ai se faapotopotoga. Ia, o nai vaega na mo le tatou saogalemu lautele pei ona i ai. Maua nai tala, ia ua feoloolo nai taavale ua faasala e le Matagaluega o Leoleo ona ua le usitaia vaega ia. Ia manaia, atonu foi o la e malamalama le auala e faatino ai, ua uma ona taoto aulape. Ia e le tatau ona alo ai, ia ituaiga mea lea tatou Samoa fai atu, se lelei lava si leoleo. Lelei lava si leoleo. Pei lava e tatau ona aua ne i toe lelei se leoleo i le taimi lenei. O la e talanoa atu i ai le leoleo i le mea e tatau ona fai, ae o la e fai mai e, se o le tatou tama lena. Ia, a o la e taumafai le leoleo e tu mo lona tulaga o ia lea e tausia ia ma faamamaluina le Tulafono. Ia, e tatau foi ona lagolagosua i ai le mamalu o le tatou atunuu ina ia fesoasoani foi i le galuega o lo o fitaituga i ai ia malu o le Malo. O le tataulogo lena lea e fai, tatou tu faatasi, pitolaau a tatou ma le pitolaau a le Matagaluega. O le pitolaau la a tatou, o le usitai, tatou usitai i le mea la e aumai, ia e vaoia ai foi ngā mea o finauga a latou ia ma oo atu i se isi tulaga. Nei vaega faapena, a o le talosaga lea ma le tuualalo i le tatou polokalame i si o tatou atunuu, ia se i tautuana nai vaega ia e taulogologo ai pea i le tatou polokalame ia le mamalu o le tatou atunuu ona o le o lenei vaitau. Faatalofa i le soifua maloloina o le Matagaluega, le Afioga i le Alii Pule ma le Pulega ma le aufaigaluega, ia faapea foi vaega eseese o le o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Faatalofa atu tatou Talofa Samoa, ia manatua outou i le tatou polokalame, aemaise lava i latou le e galulue i le nofoaga faanofoesea lea e i ai ia tatou gasegase o le Koviti. Vaai faalelei ala ua tapena atu e taitai ai tatou galuega i totonu i ina ma le mamai o tatou. A faapea e tatau ona e ala i le taeao fai uma lou ofu ma ou mea uma na e fai ai lau siaki, ia o lena lava. Aua le augata e fai le ofu foi lele pei se pei la e te alu i luga o le masina. tama soloatoa foi lele, ia ae fai faalelei nai laei na ma mea uma e savavali ai tatou, ia ia aua ne i toe mamai tatou. Pei lea o le a malolosi mai le pasese ae mamai la tatou lea e vaaia. Ae nai vaega ia, ia tuualalo ai foi ia ma fesoasoani atu faamalosiau foi ma faamafanafana ia te outou o lo o gafa ma vaega ia. E le faigofie mea o le faanofoesea. E le faigofie. E le faigofie, e kiga ai le mafaufau. E ova loa ma le 7 aso, alu atu i le isi vaiaso, ia, faalogo atu pei e ese foi lele toe lava o le sola i tua le mea la e sosoo. Ia ae a foi, ae o le moomooga ma alofaaga ia o le tatou tatou Talofa Samoa ma le polokalame i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Manatua ia, manatua tatou tatalo, manatua ifo le aufaigaluega ia ona o le galulue pea. Faatalofa foi i le Komiti o le Faalavelave Faafuasei, lau Afioga i le Taitaifono ma le Komiti atoa. Ia faatalofa atu foi i le tatou polokalame mo outou. Malo lava mo galuega. Ia faapea foi ia le tautuaina o le atunuu ia ona o le soifua maloloina lautele, ia aemaise lenei taimi i le aafia o tatou i le Koviti. O le faatalofa i le Ofisa Faamamatoto, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa mo outou, tama ma tina o outou vaa e togafitiga faamamatoto, ia faapea foi le aufaigaluega atoa, ia ma i latou uma o lo o lagolago ma tautua ai lea vaega o le soifua maloloina. Faatalofa ia i latou le tausimai, le au tausimai, ia lagolago pea e ave tama ma tina ia mo le latou togafitiga faapitoa o le faamamatoto. Manuia feau ma galuega o lo o feagai ma outou i lenei aso. Ia, faatalofa foi i le Matagaluega o Aoga, lau Afioga i le Minisita, ia o le Minisita Lagolago, ia faapea foi le Ofisa Sili ia ma le Pulega, ia aemaise o le Ofisa atoa o le Matagaluega o Aoga i Malifa, ia a o le galuega foi o lo o faapea ona fitaituga i ai faiaoga, ia i susuga i alii ma tamaitai pule, ia ma le aufaigaluega, ia aua o lenei vaitau, ia i le tapenaga o lo o faapea ona feagai ai, ia aua alo ma fanau o le tatou atunuu. Lea ua leai ni aoga, ia a lea ua galulue foi lele faasafua, ia le silafia ma le iloa aemaise foi o le tapenaga, ia la ua nofonofo le tamaitiiti i le fale ma fai mai lana homework, ia aua e uma toe ao mai. Taua, ia malo faafetai, malo faafetai mo lea foi auaunaga taua, ia aua foi le silasila mamao ia mo alo ma fanau o le tatou atunuu. Ia manuia tele lenei aso i feau ma galuega o le a feagai ai. Faatalofa ma faamanuia atu i latou uma ua aulia mai le o latou aso soifua i le aso 4 lenei o Fepuari 2022. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, taitai mai le soifua ma le ola, aulia mai lenei aso, ia faamanatu ai le aso sa soifua mai i lenei lalolagi. Ia. Samoa nei ma atunuu e mamao, faapea o le aso lou aso fanau, ia manatua oe i le tatou polokalame, ia matou faamanuia atu lou aso soifua. Tatalo i le Atua e faatele nisi aso se tele, e faatele pea agavaa, ia aua tiute ma faiva o lo o valaauina ai, po o fea lava o auauna ai. Ia alofa le Atua ma faamanuia atu. Manuia tele outou aso soifua. Ia. Le aso. Te iloa foi e le afaina pe a toe faamanuia le aso fanau o si ota uso faifeau ia Vaalotu Toni. E ua galo i le aso ananafi, a o anapo lea sa faapea ona faamanatuina ai le ia toe faamanuia atu lou aso soifua uso. Ia, maua nisi tausaga se tele. Ia, aua le faaaogaina i ai o le soifua ma le ola, ia, aua le galuega o lo o faapea ona galulue ai. Tai, e gata foi i aso fanau, ia faapea nai faamoemoega. A foi faamoemoega o lenei aso, ia se i tau toe manatu ane, ia ona o sasa o lo o feagai ma i tatou. Ia pei o le vaega lea. Aua ta talanoa i faamoemoega, ia o le taeao nei, ia o le faamoemoe o le susuga i le faifeau faafeagaiga ia Willie, ia ma le faletua ia Carol ma le Ekalesia i Poutasi. Ia. Le fai nei le latou O le latou lotu, ia e pei ona tatalo mai le faasalalauga a le susuga i le faifeau ma le tatou Ekalesia, ia ua lava a latou la i o. La foi ua fetuunai ma fai le faatolaiga a le Ekalesia, ia o ai lava la i o e faaatoa ai le numera e mulimulitai le tulaga ua i ai. Ia ae pei lava o lea e taua i le saunoaga a le faafeagaiga, ia e fai le live o le lotu. Ia lona uiga, ia e te nofonofo mai lava po o fea e te i ai e, Ia foi. Ma e molimauina ai le faamoemoe. Le faamoemoe. Ia tama fanau a le tatou nuu ma le ekalesia i Poutasi i Falealili, ia i Niu Sila, Ausetalia, Amerika, ma so o se atunuu, ia, o le afa o le 9, afa o le 9 i le taimi Samoa, ia o le taimi lena o le lotu a le tatou nuu i tua, ia ki ifo lau upega tafailagi tapenapena ifo ma le taimi lena. Ia tapenapena ifo ai. Ia le gata foi i lea, a o tama fanau i nei. Samoa nei. Ona o le sasa, ia ae na e maua le avanoa e te silasila ai i le sauniga i luga o le upega tafailagi. Faatalofa atu ai foi i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia ma le tatou Ekalesia i le tapenaga o le faamoemoe o lenei aso. Ia, e momoli atu foi alofaaga o le tatou polokalame i nai o tatou nai o ka uso ma tuafafine o lo o galulue i galuega faavaitaimi. E le gata i Niu Sila, ia faapea foi Ausetalia. Ia manatu o lena o le a sauni mo le agai e faatino feau ma galuega o lenei aso. Ia, tautuana le saogalemu, tautuana foi a faapea lava e te silafia e le o lava lou malosi, ua e manao e te alu e vaai le fomai, alu loa e vaai le fomai. Alu e vaai le fomai ina ia fuifuisia lou malosi, ia, toe maua ai lea o le taimi e te alu ai e te galue, ia, aua foi le sailiga manuia aua o tatou aiga o lo o faapea ona faamanuia atu, ia, i Samoa nei. Ae le i tuu atua e fai sa malologa, ia toe foi mai ai ia tatou polokalame ma le sui o le tatou faleoloa o le Hanas Limited. O lea e fesili mai le tagata i le susuga i le faafeagaiga ia Fuimaono, po o i ai i totonu o nuu ia na ou lauina, le nuu o le faletua. Ia. I alofaaga lea na aumai. Ia ae le mafai ona ta talia le fesili, ia o la e faafofoga mai le susuga i le faafeagaiga. Ia tali ifo lava la le susuga i le faafeagaiga po o aafia i totonu o nuu ia na e alofa mai ai nuu o le faletua. Ia, ia, ou te iloa la e lavea i totonu. E le iloa po o la e muamua. Ia, ae o le a fai sina tatou malologa, ia, toe foi mai le tatou polokalame, ia, faatasi mai le sui o le tatou faleoloa o le Hanas Limited, ia, mo le tatou polokalame e pei ona masani ai. 28 minute, tea ai le itula e 7 i inei i le Ofisa Tutotonu o le Ekalesia, ia, ma si o tatou atunuu pele o Samoa. Tatou toe feiloai pe a toe fai mai i le uma o le tatou malologa. Samoa e lau atunuu pele i le. O nisi o puipuiga o le Koviti-19, e fautuaina le mamalu o le atunuu e fai a latou tali fofoga ie i taimi uma. A o faaauau pea le auaunaga o le toe faafoi mai o le mamalu o si o tatou atunuu mai atunuu i fafo, o le toatele o i latou nei na afea ma nonofo i atunuu ua aafia i le Koviti-19. E taua ai le faaauau ma siitia auala o puipuiga o lenei faamai. E fautuaina le mamalu o le atunuu ina ia puipuia tagata uma mai le ono aafia ai i lenei faamai, faapea ma nisi faamai e pei o le fulu e ala i le fai o lau talifofoga i so o se taimi. O le a le taimi e fai ai lau talifofoga? Fai lau talifofoga ie pe a alu ese ma le fale pe alu i so o se nofoaga faitele, fale faigaluega, faapea ma pasi po o taxi. Pe a e nofo i totonu o se fale e toatele ai tagata, pe a e ulufale i so o se falemai i so o se taimi. Pe a faigaluega i so o se nofoaga o lo o faanofoesea ai tagata o lo o faimalaga mai. E fautuaina le fufulu mā ou lima ae le i faia le talifofoga pe a maea foi ona faaaogaina i se fasimoli ma vai mamā. Ia mautinoa, e sui ma faamamā lau talifofoga i aso uma i se vai vela po o se vai laau tālavalava ma ia mautinoa e faamago lelei ma ia faaauau pea le tausisia o isi puipuiga faasoifua maloloina o le Koviti-19 e pei o le fufulu mamā o lima i taimi uma pe a tale pe mafatua, pe a pai foi i so o se mea faitino. Do it for Samoa. Toe foi mai le tatou polokalame i lenei taeao, ia pei ona faailoa atu, ia matou mafuta foi ma le sui o le tatou faleoloa, ia le afioga i le matua fetalai ia Senipale, ia mo le tatou polokalame masani, sui o le tatou faleoloa o le Hanas Limited, ia o se paaga e lagolagoina le tatou polokalame lenei o Talofa Samoa. Ia tapena mai foi le sa le afioga ia Pale, ia mo le tapenaga foi o le tatou faleoloa o lo o i ai i lenei vaitau. Ia lou leo e faatalofa lau afioga i le matua fetalai, ia faafetaia foi lou lavapapale mai pea i taeao taitasi, ia aua le faataunuuina o le tatou polokalame masani e pei ona i ai, faafogafoga paaga a le tatou faleoloa, paaga a le Talofa Samoa, ia tapenaga foi o le tatou faleoloa i lenei vaitau. Faatalofa atu, atonu o manuia, maua sa faataotolia foi le fulu masani, ia ae manatu ia i ai le alofa o le Atua o lea ua toe faafoisia le malosi o le toeaina. Talofa atu i lenei taeao, faatalofa foi i le Pulega ma le aufaigaluega, Tamaitai Pule o le tatou faleoloa Lanas Limited, ia atonu o la e maua mai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, faamalo, faafetai i lenei taeao. Ae le i faia se tala, e muamua lava ona fai lau faanoi i lau Afioga foi i le Pule o le tausamaaga, po o le Pule o le tatou panel i lenei taeao, pe faalelei ni tatou tala i tatou mea ia e puni ai o tatou fofoga. Ae a pe a se i tau tuutuu i lalo se i fai se tala. Aua ua leai se faamai. Oi, ua leai se mea. Ua ou malosi, ua tea. Ioe. Ia, faatalofa atu i lenei taeao fou i lau susuga i le Alii Pule, ia faapea lou soatau nei. Ia, malo le soifua laulelei. Ia, faatalofa atu foi Samoa i lenei taeao i lau faafogafoga foi. Ia, o le agaga lava ia o le polokalame o le faatalofa ma le fiafia, ae le o le faatalofa foi e avatu ai nisi faanoanoaga ma nisi mafatiaga, na i tatou talanoa ma maua se tatou ata, tatou fiafia i le alafai mai i lenei taeao fou ma lenei aso fou, faaopoopo lo outou soifua ia ma so matou ola. Ia lea foi ua tatou feiloai i luma o nuu, ia a le o tua o nuu pei o ia upu a le atunuu, e ese le moni o ia upu. Aua tatou te o loa i tua ma le nuu, tatou maua loa i faanoanoaga ma, ae a tatou savavali i luma mo le Alii, fai mai e fiafia, e lagona le fiafia. E te fiafia pe a fai lau talo i le taeao, o aoauli, taimi uma. Taimi foi ua e nofonofo toatasi ai ua leai sau mea e faia, te i lea ua mafaufau i se isi mea, ia o mea la na e e tupu ai faalavelave. Ae nofonofoaga oe taagale ia ma e mafaufau i le Alii, ke aua e talanoa, e te talanoa oe ia i le Alii. Ia alofa mai foi ma fesoasoani mai, fapaolo mai ona aao alofa foi ia tatou nei faamai. Aua o lea ua vaai atu lava i lenei vaitau ma, ia ua tele lava le le usitai, sole. E ese le le usitai o tagata sole. Ioe. Se ta te iloa sole pe a o atu nei i o i le faleoloa. Ia aua o le Tulafono lava ia o le Tulafono. Lea foi na fai foi e le Atua ana ia Tulafono ia tatou savavali ai ma usitai. Sole ia lea foi ta te vaai foi e oo foi i Tulafono faigofie a lea lava, lea lava tatou te tetee i ai. Le mea lava lea o le fai atu e fufulu le lima ae fai mai ua uma ona fufulu i le fale sau ai. Ae fai atu po o fea le pepa tui ae fai mai e ave i fea? A fai atu e fai le mask ae fai mai e mole ai le tagata. O toka e alii. Sole. O le alii e muliga foi sue ana tamaiti alii i le lauga mai o lana lisi la e sau ai ana tali. Ae matua sese lava e sini tali la e aumai. O lea tatou te i lalo o le gaga, tatou te puipui. Afai e fia ola oe, o lea foi e fia ola au. Ae le mafai ona faapea vaega le fia ola atu au ae manao oe kape au. Tatou te o uma i luga o le laina, tatou usitaia. Ia, o se Samoa manuia foi lena, ma se Samoa fiafia lena. Ia, o le tele lava foi o nai aiga i fafo, ia, ma nai fanau i fafo, ia ua valavalaau mai, mai o a mai outou le faamai. Ia la e avatu le tala fiafia, fiafia latou. Ia o nei tala e alu solo ua, ua alu i tua ua ama. Ia tatou te le o iloa. O mea ia, o mea e tutupu i le olaga ma le soifuaga e faapena lava. Ia a o le tuualalo lava ia ma le tatou taeao fesilitifai, se leai fai lau mask. Ioe, fealuai ma feaveai lau pepa tui, vaevae mai le pepa tui lea o le toeaina, vaevae, uma lelei ona tapena lelei le pepa tui o le toeaina e fealuai. Ia, o le oso atu lava i totonu o le faleoloa po o fea lava ka pisinisi o a foi Matagaluega a le Malo ta te alu atu i ai i ni feau foi ma, ia, e tilotilo mai lava o la ua tautau atu le pepa tui. Ia, ae sefe le pepa lapoa ia e tu i le fale, ia ne i te i ua fealuai fealuai te i ua le iloa, ae le a le tama lea, faalaitiiti faapea, ula loa, ia, ona fealuai lava laia ma oe. Ia pei o tulaga la na, lea foi e avatu ai foi se tuualalo a le Talofa TV 2 i lenei taeao, taumafai, fai tatou pepa tui, ave pea, fai pea le mea lea e gagau atu i ai le tatou Malo, ina ia tatou maua se Samoa fiafia, Samoa alaalaa, ae aua le Samoa solomuli. Aua a tatou le maua loa le mea lena, ia, e tatou te oo i puapuaga ma faigata. Ia pei o se faatalofa atu lea i lenei taeao, leaga e manumanu i lota taimi aua e pule le aualii ia i ou autafa. Ia, ne i te i ua vave ta mai le logo ua uma le matou taamilosaga, ia a o lea e le i uma atu ni tala o lenei kamupani vaivai. Faafetai lau tofa i le matua fetalai, o lea ua faafofoga foi le tatou atunuu e ala foi i le folasaga i lenei taeao. Ae o le a amata atu ia se fesili i le tulaga o lo o i ai le kamupani i lenei taimi, a o i ai tatou i sasa o le Koviti. Ia ma fia maua le malamalamaaga po o se tasi lena o auaunaga a le kamupani i le faiga o le pepa tui lena pe a faapea o Ia aua o le tupe foi e fai ai. Ah. Ia, faafetai lava Fata mo le faafesili. Taua tele le fesili. O lea ua silasila mai le atunuu leaga o lea ua faailoa le pepa tui. O lea foi ua e saunoa mai foi i le tulaga o le tau o le pepa tui. O le taimi lenei, e le o i ai se faamoemoe o le kamupani e faalauiloa le mea lea. Ui o le mea lava ia o le mea a le kamupani. E faalauiloa le mea lea, ona e le i oo i ai se, se tilotilo ma se vaai a le kamupani i le taimi lenei. O lea e tapenapena ma vaai, ia aua e lelei lava le fai, fai mautinoa. Aua foi o le kamupani e fai mautinoa, ae le fai masalosalo. Ia pei la o le a ou tago au ia faamuamua, aua e tatau lava ona faamuamua. E pe pe i ai se lave ne te foi ua avatu ae taofi, pe faapea mai, sole, ona e sese lau pepa tui, o le pepa tui e lapoa, a na e laitiiti. Ia, pei o tulaga lava na faapena feaga. E lelei lava la le faamalamalama muamua o tulaga faapea, ia ae tatou te le i oo atu i ai. Sao lelei. Ia, ae pei lava o i i le SAB lea lea ua latou Faatinoina. Lea ua latou faatinoina i le taimi lenei. Ia. O lona uiga la o i ina i le SAB lea lea ua faatinoina la lea tulaga i le taimi lenei. O le taua Seni ua e taua le vaega lea, aua o le, o le, o lata ita vaavaai e umi lava se taimi o tatou faia le mea lea o le tau ave o le pepa tui. A, Ia, e umi, o se taimi umi lava i le lumanai tatou te feoai ai ma feaveai tatou pepa tui. E oo foi lava i le tatala o vaa e toe o i fafo, a, e tatou te o lava ma ave le mea lena aua e avatu lava faaali ai i o i le, a, i atunuu la e mamao. Ia ae atonu o lena e tapena i ai aua e fetalai, a, Ia, o e saunoa i ai i lenei vaega. Tapenapena i ai feagai. Ona e i ai lau uo faifaatoaga. Ioe. O le toeaina foi e matupulaga lelei, e faifaatoaga le toeaina. Ma talanoa ai i le isi afiafi, te au fai mai, Seni, o oe e malamalama o le faamai nei e le toe tea ma Samoa. E oo mai lava le faavavau, tatou i ai i le faamai nei. O fai atu, a sele, e oo foi ni mea alii e toto au talo ma au taamu alii ae talanoa mai faafomai alii. Fai mai, leai, leai na ou tala lava ma sao. O le faamai nei e tumau. Leaga pei e sau le tama pei o le sau o le fulu. E sau feaga le, pei o le sau o le fulu. Lona uiga e tumau le faamai. O fai atu la, ia taatia ia la na tonu. E le alu alu pea o fesili i fomai pe moi e tumau. Ia lea foi la ua saunoa mai foi lau susuga i le faifeau e tumau. Ia ua ou le iloa la, lona uiga pei lava e tau sao oulua ma le faifaatoaga. Ae ou te talitonu la ia te oe aua o oe o le faifeau, ou te tau le talitonu i lau tama faifaatoaga lea. Ai pe ona o ia e galue ai i taimi uma na e, a, na e le maua i le faamai aua o la e gaoioi le tino, a, pe a. Ai foi saga ia metotia na, a. Leai, o lau saunoaga ou te le o talanoa atu i le faamai, o lea ou te talanoa atu i le pepa tui. Oi, o le O le pepa tui lea na ou fai atu e umi ona e tauavea. Ae ou te le o fai atu e tauavea le Le faamai. Faamai. Aua e mafai ona e mai ae leai sau pepa mai, sau pepa tui. E mafai foi ona i ai lou pepa tui ae e te le mai. Ngā la. Ia atonu lava na e fesoasoani ai i si au faifaatoaga ia ua tutusa ai lava la maua. Talanoa ia le mai ae talanoa atu au i le pepa tui ia tuu faatasi. Ioe, a foi la pei o le uiga ua tutusa ai la. Lona uiga la lea ua ou iloa nei, e tutusa lua manatu. E manatu lelei la lua manatu. O le matuā fai mautū loa la le pepa tui. Fai mautū lava. Tau ala ona ave ia le pepa lapoa keu faalelei i le fale, ae faaaoga le tama lea. Ia aua a tasi, a tasi nei, ia e alu loa pau. Alu alu le iloa. Ia ma le isi mea sole, o le isi, e alu atu le pepa tui o le isi. Ia. Ioe, ua le ta te vaai, ia ua agaga alu atu lava, fai le pepa tui faaliali atu. Ae ta te le iloa pe o Tomasi moi le alu atu. A fai atu ai foi. A le mea ua oo i ai tatou Samoa. A. Ua e vale mafaufau ae le se mea lelei ia. Ai, se uma foi na iloa tatou, se o tatou sao ai tala ai foi a le toeaina vaega lea leaga ae le ua fai sina. Se o le master lea na faia le sasimi. A. O le, o le fesili atu, fea le ta pepa tui? Ae mai, oi, sorry, toe foi. Ae alu atu na oso atu ai i fafo toe oso mai ma le pepa tui faalala mai. Ia na sau faalala mai, ia, na ua i ai lou pepa tui. Ae le iloa po o le pepa tui a lana toeaina po o le pepa tui a, fai atu ai foi. A, sa tatau ona i ai sina tamai ata. A, pei o a foi o o laisene taavale, a, le ma e pipii ai ia le ata feagane, a. Ia, a o le mea lava lea o le alu atu ta fai atu, e lou pepa tui, mai ia, na ona tu mai ai i luga o tilotilo atu le pepa tui, ia o le a le isi mea? O le pepa tui lava o le pepa tui. A, ia alu atu. Ia aua e le mafai ona ou tago atu aumai le pepa tui, o lou igoa Iosefa. Ia te afa mai, ia, o lea lava. A. Ia, ae le o Iosefa le talanoa i ai. A, e o tulaga faapena feagane. Ae tatou ia na sina fautuaga sa e tau tuitui i sina mea faamanaia ai vaega lea ma. O lona uiga e tatau ona pipii le pepa tui ma le laisene avetaavale. Ia, ai se o le mea foi lena lea e taumafai ai, ae manaia foi. Ia mau laia o le pepa tui, ia mau ia le, ioe, aua o mea uma lava na i le taimi lenei, o la ua tapa uma lava e foi e le Malo, aemaise lava i i le Ofisa o Leoleo, Matagaluega o Leoleo. Ia momoli foi le faafetai tele ma le faamalo foi ia latou i feau ma galuega o tiute ma faiva o lea e galulue ai, fitaituga. Tama ia e muamua i le taua lea e fai nei, latou ma fomai, si vaega na o le, ia Matagaluega uma a le Malo, e i ai le quarantine, o le tiute, latou uma na o lea e muamua i luma, o lea latou te faafetauia ia le faamai. Ia, o tatou usitaia, po o a lava faatonuga, o a mea e fai mai, usitai. Na o le tatou faalologo lava. Manaia. Ia pei o se tala atu lena, a o le tulaga i totonu o le tatou kamupani, o la ua maua le tatou ipu kilia lea faipotu. La ua maua, la ua taunuu mai le tatou ipu, tatou ipu fou lena mo uo uma ma paaga a le kamupani, ia la ua maua tatou ipu. Ia o le susu atu foi lava i le taimi lenei, la ua maua uma lava ituaiga ipu, aemaise lava le vaega ia fai faleaiga. Aua e o atu lava latou i ipu o la e iloa e latou, o la e faaaoga e latou. Ia la sa taumafai loa lea o kamupani i se auala e fai, ia la la ua maua uma mai ai, faamalieina uma la ia vaega ia e manaomia. La ua tele tatou ipu, ipu kilia na lea ua i ai i le taimi lenei. Ia, ma le anoanoai o tatou oloa. La ua tele lava tatou oloa fou. O mea lava na e avatu ai pea ia talosaga a latou ma le loto maualalo, e le alu maliu atu i o. Aua e pei o matou ia, ia na le avatu. A o outou o le faatino, maliu atu i o. Ia aua o o lava e fai ai uma mea uma. Aua e le mafai ona tou faapea mai nei pe maua se pau pe a. Ia leaga e le mafai ona fai atu e matou i luga i i. O o lava. I le faleoloa. O le faleoloa lava e maua ai le tali o na mea uma e te manao ai. Malo, faafetai, mea sili lena ua malamalama lena tulaga. A o le tulaga foi lele i la i latou o lo o faapea ona gasolo atu, lea tatou te i ai i vaitaimi o le sasa, e lelei pea le faamautinoa ma faamalamalama i le atunuu. Ia. Po o i ai ni auala po o ni aulape foi ia e mafai ona taga oe i totonu o le faleoloa pei o isi faleoloa ia e i ai nei. E pei la pei ona e saunoa i le pepa tui, ia faatasi ma le talifofoga, ina ia faigofie ai ona e agai i totonu. Tatou o pea i sasa o lo o tuuina mai e le Malo, ia po o i ai se tulaga faapena a le kamupani. Ia, faafetai Papa. Pei o le mea na lea na avatu muamua se ata faagana. A o le tulaga ia na lea lava e tausi lava e le kamupani Tulafono a le Malo. Matou te le taea i le isi vaega. A o i lava ia kamupani ia, ia ua i ai. Ia, lea ua outou silasila mai foi i le fagu vailaau lea. Ia e fufulu mamao aao e alu tonu, ae foi mai foi la i tonu, e toe fufulu foi e E alu ese ai. A o le mea taulia, o lau mask, o lou punu fofoga, ia ma lau pepa tui. Ioe. Ae faamolemole, sau sao oe ma lau pepa tui. Ona o le lave, e faigata tele ona iloa oe, leaga e leai se ata. E pau lava la le mea ia lea e fai nei, o la ua sau lava o le pepa tui lava o le pepa tui. Aua e faigata ona, aua e le mafai ona ota suesuea e fia ou tausaga, aua a tatou alu loa i le mea lena o le suesue, aua e pei o le mea lena. Ia, o le isi la e sau ma le pepa tui o lona tama o la e, aumai lou pepa tui se i ou alu leaga o la ua galo lou pepa tui. Ia na alu atu laia ma ia na faaali lava, ia, talaau i tonu. Ae na faapea mai e isi na ata, e ta te iloa atu ai le tagata lea. Ia aua a tagi nei sue, aua la e moi lava o le pepa tui, o la e ua i tonu ona tausaga, ma le aso na fanau ai ma le masina, e maua ai la i ina. Pei la se faataitaiga, a sau vaega le, o tilotilo atu i ai o le 92 na fanau ai, a o le alu atu ma le pepa tui o le 60, Ia, ona o le a la le mea lea? Ia na maua ai loa la i malie. Ai o e si o akalii foi, kalaau koe alu. Alu e mai lou pepa kui ale ai, alu fai sou kui na e sau la ia. Faiga tulaga faiga, na o sina tuutuualalo pea faiga se mea ia faamautu ma faamagaia lelei ai ia le. Manaia. A o manaia foi le tatou talanoaga i lenei taeao le iloa pe te ua teuteu atili ai lea vaega aua ou te lagona o le mea lena lea e tupu i le mea lea. O e saunoa, o le alu atu le isi pepa tui o le isi, ia aua e leai tele se... Tusa la o lea e faamamalu e le tatou faleoloa le Tulafono, ia ae le o malosi tele, ona e le o i ai ni auala faapena e puipui ai foi lele. Ae i ai se e i ai se malosiaga o le faleoloa e taofi, tusa lava pe i ai le pepa tui a le talitonu ai le fafo e le talia lou leai. Ia, o te lagona e le, aua e leai se... O le pepa tui lava, pepa tui lea ua e saunoa. Ia, ma foi lena o la e sau ai i luga. O ka, o le kamupani ia, e usitaia le mea e sau i luga. A sau lava la i luga e mulimulitai lava i ai le kamupani. Ia aua a faapea e sau i luga ae nofo atu le kamupani o leai, alu, e le i faia, alu sue mai lou pepa tui. Ia, le sauga la lena. Ia, o, te a lea ua fai mai, o mea ia a le Malo lea, ae le o le Malo. Le, o mea a ita le, le vaaia le pepa tui. Aua e le o tilotilo le Malo i le pepa tui. O ka ita le tilotilo, pei ona ou fai atu, o la, o la e sau ma le pepa tui faatoa na fanau le, le a foi le, le 47. Ae, ae a foi, ae a ono tausaga la ma la tilotilo i ai le, iloa po o le 79 na fanau ai. Ae se vaai la i ai, o ituaiga mea faapena. Ae a sau lava ma le ata tilotilo atu, Loa lelei o oe lea o Tomasi, ia la ta te vaai atu o Tomasi a lea, Tomasi lea. Lelei. A o le mea lena lea na sau lava le pepa tui, ia na ona faalala mai ai i luga, ia alu, ua la ua vaai atu la ua i ai le talifofoga ma mea uma. Ia, faafefea na se tatou tuualalo a le tatou foi polokalame i lenei taeao, i tulaga faapena. Ua ou tago taumafai, ou tago taumafai fai atu e sina ou tamai ata, ae tuu i ai i i, ou faapea leai te ua ou sala ai, te ua ou sala ai faapea ua ta faaopoopo ai, ae faafoefoe, a tatou talanoa ai, e le faapea tatou ia faiga le motumotuga-afa faiga le ma se tatou tuutuualalo, atonu lava foi e oo lava i ai. E oo i ai ae. Ioe, e oo lava i ai. Ia aua o lea ua e saunoa nei e umi le faamai, ia ua tatau ona tatou tapena i ai nei. Ona o tulaga na vaega le o le, ia o le fai lava ua ta faalogo fai lava e i ai lava isi, e i ai lava faafitauli o le mea lea. O le a, a fai atu le pepa tui a na fai mai, a o le a le mea pepa tui e fai? Se fai, oh, ioe, e moʻi lava. A fai atu e lifoga a o se i faga, ae mai, uma nei lava na fufulu o sau ai. Ioe. Mai faafitauli. Ioe. Ia, no tatou lava, ou te talitonu lava au ia, o tatou Samoa, a, na ona faapea lava, a, na o le faaali mai lava o latou uiga ia faapea, a la e malamalama, la e iloa, e fai lava. A, tusa vaega ni tala vaega lea la e fai mai, a la e ta te vaai atu lava la e tu mai lima. A, vaai atu la i le alu o le fufulu, te fai mai, sole, se toe faapasi mai, e ese le manaia o le malu. Ia ona alu lea i totonu toe sau i fafo ma foi. Ioe, a, aua a o le mea la e fai ia le kamupani, a faapea e te foi mai totonu, a, ia, faapena foi ona fufulu ou ao e. O tulaga na lea ua i ai le kamupani i le taimi nei, ia ma le puipuiga la lea o le. Fesootai Segi ma le vaega lea o puipuiga o le tatou, o le agai atu i le tatou faleoloa. O lona uiga e manaomia lau pepa tui, ia talifofoga, o le vailaau ia la e tapena e le tatou kamupani pe a sua atu i le tatou kamupani. Ae fesootai mo le, mo le vaega ia Segi ma le taimi tatala, po o la e i ai se suiga o le taimi e tatala ai le tatou faleoloa ma le taimi e tapuni ai. A, e le, e le o i ai se suiga i taimi, e tumau lava le taimi a kamupani. Ae pau lava na o mea vaega lea o lea ua avatu ai se fautuaga foi a le kamupani. Ia alofagia foi ia le atunuu. O le a foi sa matou auaunaga e tuua, ia tatou galulue faatasi. Tatou pulupululima faatasi. Ae ia tautuana lava ma le tatou atunuu, o le va lava. O le va le mea taulia le 5 mita po o le 3 mita le i ai nei, ia e faapena. Ia e tiga lava ona sau o la ua tu le isi i le kiufaga lea o la e fai lana faatau, a kami mai lava i o sau pito mai i le isi itu manao e uma fai le faatau i soo mai, a o la e tutu mai isi. Ia le mamalu e o le atunuu, ia leai na o le faufautua pea. Lea lava e avatu pea nai fautuaga feaga i tulaga i mea faapea ma ia pei o se tala lena. Tai, taua lau saunoaga i le mea lea o le tausiga o le va aua o vaega na lea e tulituli nei taimi. Ia aua o au ia lea e matuai mageso lava lou tua i le pulu lea ou te faalagolago ai. Ia ae lea o le tausiga o le va ma oulua lea na ou meimei i lalo i le pulu lea. Lea ou te nofo ai. Ia ae sao, ae manaia foi le pulu na e i Ua. Malo faafetai. Ia, manatu ona o le tatou taimi, ae pe i ai se isi mea o fia saunoa i ai lau susuga, ae sina faalauiloa foi o lo o faapea ona tuu atu lenei avanoa, ia ae le i faamaeaina le tatou polokalame. Ia, faafetai. Ia, Samoa e, uo ma paaga o aiga, fanau o ia atunuu e mamao. Aua tou te popole mai fua ia Samoa. Na o Samoa o le atunuu faavae i le Atua. Ioe. Pau lava lenei o le atunuu o le lalolagi e tatalo i le ao ma le po. Ioe. Aua tou te popole mai o lenei lava e manuia lava matou. Ioe. Ana faapea e le tatalo Samoa, ua alu i fafo le faamai. A la e puipui e le Atua Samoa. Ia lenei lava e manuia lava. Ia o maua le fulu, ia o le fulu masani lava. Ioe. O le inu a le penikola, ia toe oso le mea. Ia, mea na e le tatalo atu lava ma valaau atu foi ma faailoa atu foi, aua o lea tatou te feiloai lava i luga o upega tafailagi, ma uo ma paaga, ia o ai lava se Samoa o faafogafoga ma i luga o peau galugalu o le ea i le matou polokalame nei, ia o le agaga lava lea o le faatalofa, faatalofa atu, ioe, ia maua sou fiafia, ia lea foi ua manuia Samoa ia ko a le kai, leai se mea o faaletonu. Ia o tala ai ia feaveai i luga o le upega tafailagi, ia o tala a tagata ia, a o matou ia, ia lea ua outou vaai mai, o lea ua talanoa atu le au toeaiina o le nuu, ioe, leai se mea o tupu, ia e toa Samoa, ioe, fai fiafia tou feau ma tou galuega. Ia ae i ai foi le tagata e vili atu e faavevesi atu le mea, fai ai, malie lou loto o lea foi e Koviti matou i inei, e le o faigaluega foi matou, ia e faapena le faiga o le mea. Ia ae avatu ai lenei avanoa e momoli atu ai foi le faafetai tele i paaga, uo ma e masani a le kamupani a Hanas, faafetai le tou lagolago, faafetai tu mai o tou aua, tou tauau. Ia aua ana leai outou, ia ailoga e aulia mai e Hana lenei taimi i lou pou toe tapuni. Ia ae peitai ane o le tou lagolagosua, aumai o tou tauau, tatou galulue faatasi, ia lea ua manuia ai lenei kamupani. Ia faamanuia le Atua. Faamanuia le Atua i atunuu o tou aumau ai, ia aemaise i inei i Samoa. Faamanuia le Atua i tatou atunuu o Samoa, mai mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia soifua ma ia manuia, ae ola le toeaina, ia ma nai ou uso nei. Saunoaga Segi. Faamaea ai foi le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Ia, ae faaleo le agaga faafetai Segi, faaavanoa mai pea o lou taimi taua, ia, aua le tatou polokalame masani, faailoa mai foi ia ni vaega taua, ia, i le tatou auaunaga a le faleoloa o le Hanas Limited, ia, o lo o i ai i lenei vaitau. Ia tautuana nai vaega ua saunoa i ai le sui o le tatou faleoloa o le Hanas Limited, ia, ae susu ane i lenei aso po o le a le taimi o le aso, ia, e manaomia lou talifofoga, ia, a o le pepa tui lava o le mea sili lava lea, a, ia, ma le nai vaega ia, ia, aua foi le sasa o lo o feagai ma si o tatou atunuu. Ia manuia feau ma galuega lau Afioga Segi feagai ai i lenei aso. Ia faapea foi le foai pea le malosi i tino aua auaunaga, e le gata i le aiga faapea foi Ekalesia ia o lo o tautua ai i lenei vaitau. Ia faapea foi le faamanuia le tatou Talofa Samoa i le tatou polokalame Tamaitai Pule, Pulega ma le aufaigaluega, ia outou feau ia o le a fitaituga ai oo i lenei aso. Ia manuia foi feau o le a feagai ma outou. Ia ae manatu o le tatou polokalame lea o lenei aso, tatou manatua i latou o faanoanoa ona o ala o faanoanoaga, valaau a le Atua, ia saga faamaise pea le agaga o le Atua i le agaga faanoanoa. Ia manatua foi latou o lo o faataotolia i maota gasegase, ia ma i latou o lo o faataotolia i le Koviti, latou ua faanofoesea, manatua uma outou ia tatou tatalo i lenei aso. Ia manatua le tatalo pei ona saunoa le tofa ia Segi, ia toomaga o lenei aso, ia pe a feagai foi ma ni faafitauli, ia ma ni vaega e faalelelei ai foi le faalogo o lenei aso i feau ma galuega o le a i ai. O le ta 12 o le tatou polokalame masani o le aua ne i galo lou Atua, toe faafofoga i ai i le feau folafola o lenei taeao. Ia, a o le faapapai foi lea o le tatou alaata e Fit TV EFKS ma le tatou Talofa Samoa, ia aua ne i galo le Atua i tatou feau faatino o lea aso ma lea aso. Aua le fai mea ita ne i te i ua agasala, aua le nofo aitalafu, tatou toe feiloai foi. Manuia feau ma galuega o lenei aso. Taualuga lena o le tatou Talofa Samoa, Samoa e, ia, o le a se matou aga ua le tautamalii i lau faafofoga i lenei taeao, ia malu ave i fale i lou finagalo. Tatou toe feiloai foi taeao i le itula e 6, ia, ae mo le taimi nei, ia, manuia tele feau ma galuega o le a feagai ai. Tofa soifua.